Cowens, na Matty Jones, yn paratoi gymryd i gornel, Jones sy'n ei chymryd i! Arbeniad i mewn, gan Ryan Sears, sy'n rhoi Drenewydd ar y blaen. Jamie Cumming, troi, taro'r bel yn hir yn ymgyrchol, yn canfod Matty Hill! A mae rhif 10 Bae Colwyn wedi dod ar ymwelwyr yn gyfartal. Downs ymlaen at Acpan, mae Creedy rwan. Ystyried mynd un ffordd, cael ei orfodi'r ffordd arall gan Dominic Smith. Fydd gan Acpan, Creamer, yn ôl o Twdi Acpan, Wdi Acpan! A mae'r ymwelwyr yn sydyn ar y blaen. Prif sgoriwr o Gwylanod yn canfod y rhwyd. Evans, nôl o Trobles. Open up! Bas fach at Henry Cowens, croesiad Cowens! A pwy arall? Ond am Aaron Williams. Matty Jones yn cyrraedd yna gynta. Shelley, ddim yn cliriad gorau gan fo, yn codi'r bel yn uchel. Mae Creedy. Cowens ymlaen at Rob Evans. Bel tu ôl i Robles, ond yn canfod Aaron Williams! 2 gol mewn munud i'r Drenewydd. Ac Aaron Williams sydd wedi cael y 2. Croesiad Downs. O'n awthiad. Mae'r cefnogwyr yr ymwelwyr tu ôl y gol. Yn sicr y dylai di bod yn gicor smotyn, ond dim diddordeb gan Cheryl Foster y dyfarnwr. 3 yn y wal i Bae Colwyn. Louis Robles yn paratoi gymryd y gic. Robles yn taro trawst. A Bae Colwyn yn clirio yn y pen draw. Yn ôl at Alex Downs gan Acpan. Downs yn codi ben. Croesiad isel at Acpan! Yr arbediad o Wycheley, ail gyfla! Ond Ergi Turner sy'n newydd ddod ymlaen yn cael ei hwystro. A mae Drenewydd yn torri rwan efo Louis Robles. Robles yn ymlwybro ymlaen at y gwrt Cosby. Croesiad Cowens! Ismail! A Louis Robles! Sy'n canfod y rhwyd yn y pen draw. Y chwarae yn llifo o un ochr i'r cae llall.